Iya. Jadi dison dohonok tu do tu helakku sawati kata ulu nasa lelengon wamang majau hami tulang ko dohok na tulang alayang ko mulai sadarion alang majalo pas-pas hamu siap bagas joron itu hani jadi mulai sadari aku makela jo mahami na perjole jo hami tulang dohot at tulang jo mahami among dohot inong jadi tu hopang borukku inang koi kodo borukku koi kodo aku manak tu dia mulai sadarion ngamuli biho ngau bataru hami biho boru tu marga munte jadi boru ngasiak biho dinalau mar rumah tangga komalodo ho manuhuk si matuam yala iko burjudo ho iko sarupa do main mu boru songo dia tu inopang itubum songo ni naktok tu si matuam jadi nasalelengok ko boru mulai tubuh ho tu hasianganon sahat tu na pamuli ho marga munte tonggo di jolok ho hasian jadi ison hudok dan gudang sudah honok boru ala kebetulan do hamuna sa minggu nai nunga borhat tu sorong bahwa tangi yang guna boy pasahaton ni bapa doho oma tuho boru unang marna loja ho martangi yak tu tuhani pasa masude mulut tungadong akka kemelut di keluarga muna na dua unak setor mga dua hari tu oma doho bapa alanan wae ko magabe di marga munte dang di si hoping be asa tada ho boru hoping boru ni raja kemaloro ho magbuat rohan si matuam saru pada posisi muna na dua golan si munte odo helakku jala hoek ko do paro main ni edakku di son jadi boru sahalinai memang bodo honokku nasa lelengon boru na manja doho yaw naksongoni di bapakmu bolo ngamar rumah tangga danga dong be istilah manja-manja kok nggak dewasa berarti sudah siap berkeluarga sudah siap menghadapi apapun tantangan sudah ada teman untuk diskusi dengan suami bukan dengan mama lagi atau dengan bapak selama ini mungkin kamu dengan mama sama bapak diskusinya tapi kalau sekarang kamu harus diskusi tukar pikiran dengan kela saya di sini si Alpian jadi hanya kalian berdua yang bisa menyelesaikan masalah kalian berdua dan berdoa berserah pada Tuhan hanya itu yang bisa mama sampaikan kepada kamu guru jadi son amak kela awal mula sahab peho dapat to borukon memang salelengon judo pabereng-bereng bagaimana kamu bisa mendapatkan borusa ini kamu selalu berusaha memberikan yang terbaik untuk amung sama inong di sini meyakinkan kami berdua sebagai sematuamu bagaimana kamu bisa mendapatkan boru kami ini kamu sudah menunjukkan di hadapan kami di sini inang berharap cuma inang berharap pada kamu Hela buktikanlah itu jangan hanya di mulut saja bahwa kamu benar-benar menyayangi
mencintai putri saya ini. Saya titipkan putri saya ini sama kamu, Amang Hela. Saya akan percaya kamu akan menyayangi dia seperti kamu menyayangi diri kamu sendiri. Kamu tidak akan mengecewakan kami di sini sebagai mertuamu. Ya maklah. Nang tu eda pe do amang bau di son. Takas do di boto edakku. Ya burukon burung namanja do eda jala. Boy donok ku edakku. Jol mana poso do pe paro maemon eda. Yang boto do pe aja dia. Nah percaya dau di edakku. Ngajar-ajaran ni edakku paro maemon. Apalagi boto eda sebagai pendidik. Dan mungkin kan eda alaha boy ajari eda. Apa paro maem dang boy ajari. Ikut idokan eda. Nah, percaya dau si. Jadi ajar-ajari me paro maemon eda asanggiat boy hala eda. Lobi-lobi sian natu inonga ibae borkotu eda basongan ima atas dohonok tu eda. Jadi amakela adong do di buat kami di son sematuam madar. Jadi molo madaron inna molo diha dat patak bamolo adong ulawan ni munte bape homo namang dia baram bamolo adong ulawan di sihoping balilit to mo ni goting amang songon nay dokon istilah nuay baunang may buwan amang on madarong gabe marsketer damang. Nah, percaya daw. Ayo gimana? Yang komandarela tu nasojari boaromu tu barjujiani yang komandarela naiko boaromu tu paradatani jadi songonima dihela nami dohot di boru nami nunga ko pasahat kami ulos hela dohot madar hela tuhamu anggia mah di pasu amatan na mertua di rumah tanggamu asa dohon nami mah songon dokon ni na tua-tua sahak-sahak ni soluma sahat tubotean toho di rodang ni bulan saya leleng mahamurak mangolu saya sahak ma tupanggabean perhorasan totong ma diramoti Tuhan buti ma tutu